Harani 500 nga pamilya tikang sa upat nga mga interior barangay san Silvino Lobos an nagpakakarawat san magkadurudilain nga produkto ngan serbisyo san gobyerno pinaagi san Kauswagan Caravan nga ginkondukto san naglabay nga Miyerkules, Mayo 19, tuig 2021. Kaupod san gobyerno probinsyal san Norte san Samar, sa pangunguna ni Gobernador Edwin Ongchuan ngan san Provincial Social Welfare and Development Office, an magkadurudilain nga opisina san gobyerno nasyonal ngan mga pribado nga ahensya para direkta nga umatubang sa mga residente san mga barangay san Ginagasan, Cababayugan, San Antonio ngan Gigimitan. Makusog nga suporta ngan pagpasalamat an ginhatag san lokal nga pangobyernohan san Silvino Lobos, kon diin nakadto sira Mayor Leo Jarito, Vice Mayor Remedios Espinar, mga miyembro san Sangguniang Bayan ngan mga kapitanes san barangay. Nakadto lat an anak san bungto nga si Board Member Tess Guillamak ngan an alkalde san San Roque nga si Mayor Don Abalon para magpakita pagsuporta sa programa ni Gobernador Ongchuan. Nagkayaon sin medical ug dental services an DOH ngan PHO, kon diin nanhatag liwat sira sin mga medisina ug bitamina. An PPO nagtutdo family planning ngan nanhatag mga pills ngan contraceptives, samtang an Red Cross nagkondukto sin libre nga blood typing. An PSWDO nanhatag mga food packs nga may sulod nga bugas, delata, kape ngan instant noodles. An PAO padayon nga nanhatag sin mga itaranom nga seedlings ngan vegetable seeds, ngan kapareho san PGENRO may mga pinanhatag nga gardening tools. An PhilFIDA ngan UEP nanhatag liwat sin mga itaranom nga abaka, kape ngan iba pa nga kadungan san paghatag san unibersidad sin updates mahiunong sa enrollment ngan pag-atender sa klase san kanra mga estudyante. An mga opisina san PEO, PLO, PASO, PTUR, PDRRMO, PCCAO, PLDO ngan PGSO naghatag libre nga konsultasyon sa kanra mga tagsa-tagsa nga ginkakaptan nga mga butang. Nagpa-free manicure ngan pedicure an TESDA ngan kadungan san Philippine Army nanhatag libre nga arot. An kasundalohan ngan an kapulisan san NSPPO padayon nga nagpasamwak mga impormasyon kontra kriminalidad ngan terorismo. Nakaupod san panhatag tsinelas san mga pulis an asawa san gobernador nga si Miss Bless Ongchuan. Sa kanya panhatag gamit sa pag-aram ngan mga uyagan sa kabataan. Nanhatag liwat sin school supplies an opisina san NSPESO. Nakadto liwat an mga representante san BFP, DSWD, BFAR, PSA, PIA, Comelec ngan PCA para maghatag san kanra mga serbisyo. Ini an siyahan nga caravan kon diin nakaupod an opisina san NORSAMELCO para magbulig sa mga Silvino Lobosnon nga wara pa linya san kuryente o pending an mga application. Kadungan sini nagkayaon liwat sin tree growing activity an mga opisyales nga magiging permanente na liwat nga parte san Kauswagan Caravan, sugad san deep dive activity ni Gobernador Ongchuan. Nagpasalamat an mga kapitanes sa tanan nga ahensya san gobyerno nga nagpakadto sa caravan, labi na gud kay para maiabot sa kanra barangay, kinahanglan maghabal-habal ngan magbaktas tikang sa poblasyon. Sugad pa man, dako na ini yana nga ikinaupay sa kanra kinabuhi kay tungod san PAMANA program san OPAPP, diri la an bungto san Silvino Lobos an naging konektado kundi hinay-hinay pati na gihapon an kanra mga barangay. Mahiunong sa problema san kakulangan sin mga kubeta, eskwelahan ngan iba pa nga pasilidad san mga kaapi nga barangay, nagkasarayo an gobyerno probinsyal ngan an LGU Silvino Lobos nga kanra pag-iiristoryahan an sunod nga mga pitad para masolusyonan ini nga mga butang. An Kauswagan Caravan ini an sayo san mga primero nga proyekto sa ilarom san administrasyon ni Gobernador Edwin Ongchuan nga naghahangyo na maipaharani an mga serbisyo san gobyerno sa mga tawo, labihan na sa mga hirayo nga mga lugar para mapauswag an kalidad san kanra kinabuhi. Para sa programa nga Sumat Kapitolyo, ako si Billy Gian Orbase san Provincial Information Office, nagbabalita.